الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Ӏусмана дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш шена хезира аьлла: «من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة». АллахӀан дуьхьа, Делан дуьхьа маьждиг динчунна АллахӀа цунна ялсамани чохь и саннарг дийр ду. АллахӀан дуьхьа, Делан дуьхьа маьждиг динчунна АллахӀа цунна ялсамани чохь и санна хӀусам йогӀур ю, и санна хӀусам йийр ю. ХӀара хьадис имам Бухарис а, Муслима а дийцина ду, ткъа кхузахь цхьанне дагадеача, и маьждиг дар бохург атта хӀума ма дац, я и кӀезиг Ӏамал ма яц, я и жима хӀума а ма дац аьлча, бакъ ду иза, гӀийла болчарна, миска болчарна хала хӀума ду иза, кӀезиг Ӏамал яц иза, цаьрга ялур йолуш йолу Ӏамал яц иза. Делахь дуккха а, дуккха а болчу хьолахошна, дуьненан даьхни долуш болчарна маьждиг дар кӀезиг Ӏамал ю, дукха Ӏамал яц, царна цунах хуьлуш дукха къинхьегам ца хуьлу. Къаьсттина тахана дукхах долу маьждигаш ма-дарра, цхьа дукха даккхий маьждигаш аьлла, дукха чӀогӀа хаза дина, дукха ахча дӀадоьдуш, дукха даьхни дезаш долу маьждигаш доцуш, цхьана юьртахь маьждиг доцуш меттиг елахь, я цхьана некъа тӀехь нах дукха дӀасалелачу меттехь, царна ламаз дан маьждиг доцуш хьал делахь, иштта оцу нахана оьшучул а, иштта оцу нахана тоьучул а гӀеххьа долу маьждиг дичи а, и санна долу маьждиг дан дуккха а, дуккха а вайн нах аьтто болуш бу, хьал долуш бу, царна иштта долу маьждиг дар кӀезиг хӀума ду. Цундела цара иштта долу маьждиг дичи, АллахӀа царна ялсамани чохь и санна дерг дийр ду аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И санна дерг дийр ду бохург кхузахь шина кепара маьӀна долуш хила йиш ю. Барамехь и санна цо иттанга, иттанга кхаччалц маьждиг динехь, масала, уьзза барам болуш долу маьждиг аьлчи а, хӀусам йийр ю цунна АллахӀа ялсамани чохь, делахь и хӀусам чӀогӀа, чӀогӀа хаза хир ю, дика хир ю, дуьненахь хӀокхо Делан дуьхьа Далла Ӏибадат деш йина йолу хӀусам санна хир яц иза, дуьненара хӀусам санна хир яц иза. И ялсаманерниг дуккха а гӀоли, дуккха а хаза а хир ю. ШолгӀа маьӀна а хила йиш ю цуьнан, хӀокху адамо дуьненахь АллахӀан Ӏибадат деш йолу хӀусам яре терра, АллахӀа цунна а йийр ю ялсамани чохь хӀусам, делахь иза дуккха а йоккха хир ю, шуьйра хир ю, гӀоли хир ю, хаза а хир ю, ялсамани чохь хила ма-еза йолу хӀусам хир ю. Иштта оцу шина маьӀница хила йиш ю иза. Цундела маьждиг дар, маьждиг динчул тӀаьхьа маьждиг лардар, оцу маьждигца бала кхочушхилар вуно чӀогӀа боккха мел болуш хӀума ду, къаьсттина и дан аьтто болуш болчунна. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.